Kana, oh, perting hugawa na perting bahua. Ambot asa na siya gikan. Oh, hilom-hilom baya kay gikasabaan. Tanawa. Oh, asa na kay gikan na ning iroan na perting bahua. Hilom siya kay gikasabaan. Oh, karon maligo kag di oras. Asa na siya gikan perting bahua na murag ni langoy sa kanal. Oh, nanawa. Perting bahua. Oh, kana. Sige, kasabang ka imong daddy ron. Oh, palo ka karon sa imong daddy. Oh, tanawa. O sa mana? Asa nagikang nang naong nga na. Oh, hugaw kayo? Oh, bunal ka karon. Lagot ka sa imong daddy ron. Sige. Oh, imbis na di ka pamaligo ron, ligo jud ka kay di ka kasud. Perting bahuan nimo kay murag kag ha? Bunal? Bunal? Tanawa? Oh, tanawa jud na, oh. Oh. Ah,